Wel, croeso ato ni'r Cylch Moch. Mae bethau'n poethi yma ar gyfer pen llanw y cystadlu yma ar bnawn di Mercher. A'r bencampwriaeth sy'n mlaen ar y funud ydy'r bencampwriaeth i'r beiddod rhyngfryd. Ac efo fi yma, mae Hugh Williams o Felin Heli. Dyna le weddiw? Reita, diolch i chi dda. Iawn, diolch yn fawr, yn gyffroes iawn am y cystadlu. Ti wedi bod yn stiwardio ac yn beirniadu, ond hon dy'r un fawr wythnos yma, ie? Mae hi pen llanw'r cystadlu i'r pobl y moch os oes yma, dydy'r cystadlaethau pnawn yma wan. A'r goreion yn y beiddod, mae yna 8 o fridiau yma. A ni gychwyn yn rhywle. Be am ni gychwyn efo'r un gosat yn y baedd coch am hyn? Dwi'm yn gwybod lot am y bridiau yma, rhaid chi helpu fe fel hyn. O, baedd tamwerth di hwn, bryd yn hannu o ganolbarth Lloegr, ynddo? Wedi mynd yn fryd prin dyddi yma. Ar ei ôl o, mae gennym ni fai, large white neu'r mochyn mawr gwyn. Mawr gwyn neu gwyn mawr. Ynddo? A wedyn y bryd cyfrwyog Brydeinig. Tu ôl ddo fan'na mae'r Oxford Sandian Black. A mae chi bai Cymreig am yma. Bai Cymreig, dyn ni wedi gweld hwn sawl gwaith wythnos yma. Do, a wedyn, dod yn y pen draw yna, mae'r bai British Lop. Bryd yn hannu o ddeo'r llewyn Lloegr di'r British Lop. Wyt ti'n Hugh yn breidio'r mochyn gwyn mawr, mochyn mawr gwyn. Sut maen nhw'n cymharu ti wan y beiddod mawr? Oes yna rhywbeth yn sefyll allan fel bryd? Dilyn wedyn, mae'r mochyn gwyn mawr. Dwi eitha dipyn bach yn un ochrog yma, ond dwi'n ffafrio'r mochyn gwyn mawr, ond mae'r bai Cymraeg ma'n fai da, nadwy fi. Mochyn sydd pen pedda. Julian Collings ar y mochyn Cymreig, o'r ffordd o Gernyw. A mae o'n beirniadur yn sioe Sherwan lenni fyd, Mr Collings. Ydy o fyd, dipyn o beirniad, dipyn o ddangoswr. Yn beirniadu heddiw, wrth gwrs, mae gennym ni Miss Anne Yglo o Ddyfnaint. Brofiadol iawn, mae wedi bod yn beirniadu ers dros chwarter canrif ac yn cadw moch Cymreig i hun, felly mae falle bod y mochyn Cymreig falle dipyn o ffefryn. Dwi'n meddwl bod y mochyn Cymreig i ran yn mochyn... Mae o'n epilgar, a mae mochyn sydd o flaen y pwynt mae digon o'n o foch, a maen nhw o ansawdd commercial, sa chi ddweud. A mae rhywch chi cael nhw yn bwysau sgan porc, neu rhywch chi cario ymlaen i bwysau bacon. Bryd champion, male champion. Mae yna gymaint o wahanol, mae'n amlwg yr rai gorau o bob dosbarth, felly dwi'n lot o wendidau yn hyn, ond be mae Mrs Yglo'n edrych am, be di'r prif bethau sy'n sefyll allan o'n? O, mae gen y bridiau, mae gyd i pwyntiau bryd i hunan, does? Dim yn hawdd beirniadu te, os dyn nhw a gwahanol gryfderau, a gwahanol wendidau? Nac di, mae'n haws beirniadu un bryd penodol yn y meddwl i. Anne Yglo'n dal i rafu pen, a mae'r moch yn dal i fynd rownd. Di unrhyw faint agosach sgwni at benderfyniad. So ni'n mynd i cael benderfynu, ynddo? Ond sgynnych, ie, ydych chi wedi sôn bod chi licio'r un mawr gwyn, ond... Dwi'n licio'r un Cymraeg hefyd. Dwi'n meddwl bod hi'n agosau ar benderfyniad yma. Ynddi. Ddim yn das cawl, nac di? Ddim yn das cawl, yn sicr, ond be bynnag sy'n mynd i fynd â hi, fydd o'n glod mawr achos mae'r safon wedi bod yn uchel trwy gydol y wythnos. Dwi wedi dysgu dipyn am foch. Mae'r safon wedi bod yn uchel a dwi'n meddwl bod y cysadleuwyr i gyd i'w llongyfarch ar ffordd nhw wedi troi moch allan. Mae bob un mochyn wedi troi allan i'r dîm yn y shed na. A niferoedd y moch wedi cynyddu, fynd o'n i'n deall. Niferoedd wedi cynyddu. Da beth di hynny. Interbreed Championship being kindly sponsored. O'n i gorau ni mwy o le yn y shed, oedd rhywun yn dweud, achos mae'na gymaint o foch. Oeddan. Mae'n llawn i'r giat na. Mae Mrs Yglo'n dal i bendroni fan hyn, felly falle nhw'n i adael am munud, a dyna ato nhw mewn chydig o funudau. Iawn. Rhwng pencampwriaeth y beiddod rhyngfryd, a mae Mrs Yglo wedi bod yn crafu ffen ers tro, Hugh Williams. Yndi. Ydy, wedi dod i benderfyniad, ti'n meddwl? O, mae di troi nôl, yndi, mae dod allan efo'r cardyn y pencampwr a'r is pencampwr. Iawn i weld pwy sy'n mynd i fynd â hi. Ac mae'r noddwyr, Mr Jim a Mrs Siwsad, yn y cylch gyda nhw, yn barod i'r Mr a Mrs Sad, y noddwyr. Efo Miss Yglo yn hyn. Mr Jim a Mrs Siwsad, who's going to present the champion. Sgwn i pwy sy'n mynd i fynd â hi, mae'n cerad i ganol y cylch. A mae di mynd am y bwchyn cyfrwyog? A cyfrwyog Prydeinig yn mynd â hi? Wel, wir. Chydig gan ysbryd falle? Ia, perthyn i Hugh ac Ela o Leithfaen. Amanda Phillips, felly. Mae'r mochyn cyfrwyog Prydeinig yn cipio y bencampwriaeth i'r beiddod rhyngfryd.
gyda'r mochyn cyfrwyol Prydeinig.